Nyob zoo niam nkauj ntsuab zoo nkauj. Nyob zoo mas. Koj xav niam nkauj ntsuab koj ris daim zog dab tsi os? Coj tau thib twv xwb. Es koj qab nyob sim ntsuab koj puas xav koj mus xeem thiab? Kuv kuj xav kawg mas tab sis tej zaum tsis phaj no. Li ntawd koj lub npe hu cas no? Pheej xeem dab tsi? Xeem Muas. Xeem Muas, koj nyob qhov twg tuaj? Nyob pem xeev. Nyob pem xeev nyob zos dab tsi os? Nyob Thaj Cauj. Thaj Cauj los ntawd koj nyob Thaj Cauj, koj niam koj txiv npe hu cas? Tsis qhia puas laib. Laib kawg, es koj puas muaj muam? Kuv tsis muaj. Es koj muaj tij laug? Muaj. Nyob qhov twg? Nyob pem xeev. Ntawd lawv puas tau kawm ntawv? Lawv dab tsi yuav poj niam tas. Es ntawd koj puas muaj cov noob zoo koj? Tsis muaj. Tsis muaj thiab. Es tshuav koj ib leeg xwb? Yog. Koj tuaj hauv Vias no koj tuaj dab tsi hauv no? Kuv tuaj ua si. Ua si, ua cas ua si no? Es xav ua si ne. Xav ua si dab tsi no? Ua si li ua si xwb. Ua si dab tsi qhia tias qhia nyob caj los na koj tsis dag na. Es tsis qhia los. Koj nyob qhov twg no, koj nyob hauv Vias no na? Nyob qhov twg los nyob li. Koj cia li qhia rau kuv sim no mas koj nug kuv no koj puas qhia zoo mas. Kuv tsis qhia koj, koj yuav cas kuv? Kuv kuj muab koj ntaus mas. Yog xwb, tsis tau, lawv muab ntev ntev yog. Yog ntawd koj puas kam qhia koj qhov chaw nyob los? Nyob tim Las Kaum. Nyob nram Las Kaum los? Qhov xuaim lawm kiv. Zoo tshaj plaws li na, niam nkauj ntsuab zoo nkauj tshaj plaws li. Txog tim tom no peb mus saib ib tug txiv los tom no, ob leeg kiag. Koj, kuv tus me koob koj yuav tsum tsom kom zoo nplej kuv thiaj pub ib tug hluas nkauj koj ua, koj tsis kuv tsis pub hluas nkauj koj ua ho. Nplej kuv tsis kam muab npawb koj no yog. Nyob zoo tus me nyuam zoo nkauj ntxim hlub, tus me nyuam luag ntxhi tau qab zib. Koj nkag poom pob ncaj na? Koj txawj kawm poom pob ncaj os? Li ntawd thiab, koj tuav qaub puas qab os? Kuj sim. Sim los ntawm peb sim noj qaub yog. Tus muam no nws kuj txawj tuav qaub qab kawg, koj tuav qaub tsis qab koj mag npaum. Koj them. Yog tuav qab kuv mam them, yog tuav tsis qab koj them. Li ntawd tiag tiag os. Mus, mus, mus tuav qaub no, tuav tsis qab ces them li no. Mus na, tuav qaub tsis qab ces them na. Dua dua ntsev koj kawg them mog, them ob teg mog. Nyob zoo os. Peb tuav qaub ne, noj nej puas kam peb tuav qaub ne? Peb yuav muab peb tus niam nkauj ntsuab no tuav qaub. Peb yuav tuav qaub no na tsoom phooj ywg na, koj puas thaij pom tseeb na? Nws yuav los xab mam tuav qaub, yog nws tuav qaub tsis qab ces nws them no na. Nyob zoo niam tais, tsis nyob zoo me qhab. Nyob zoo, koj cov dib koj puas qab os? Yog tsis qab, koj yog tsis qab no yuav hais cas no? Tiag li as? Hais yog ib tag li cas no? Ua cas mus kim tau npaum no no, ib lub nyuam qhuav 18 xwb ne. Ib lub 10 txhiab tias cov nej ho muag 10 txhiab no. Ua qhab phua thiab ntag los? Yog tsis phua no, yog tsis phua peb mam phua peb no es ua cas no? Phua peb, phua peb pub dawb no. Ntawd na, cas kim lub no. Puas yog mas? Phooj ywg yom, qaub ne ib tag puas tsawg? Ib tag 20. Cas mus kim tau npaum no na yom, tab sis mas kom twb xauj teb qab pheej no twb kim kim thiab yom, ces yuav tsum tau mus kim ntawd yom. Tab sis lwm tus mas kauj 20, tab sis yog kuv ces kauj 10 hab ua 5 phav na. Tiag li as? Li ntawd na lawv kuj kam kuv zog plaws li. Tus no koj tuav qaub tau ntxim qab tshaj plaws li, nyob zoo koj tuav qaub tau leej twg noj no? Qhuab xeb li. Ua, tas loj loj no ib tsoom phooj ywg sawv daws peb noj qaub. Lawv tuav, lawv tsis tuav qaub, lawv tuav mij os. Lawv tuav mij thiab lawv tuav kua txob, lawv tuav mij lawv thiab lawv tuav lub xib na. Lawv tais dib no ntxim qab tshaj plaws. Xws li cas nej puas noj ob tug me nyuam zoo nkauj? Nej noj los? Nej noj sis nej them nyiaj lawm? Ua li ntawd kuj tau mas. Koj cia li nyob tim no tam sim no. Muab kuv mam thaij, koj hais lus. Cov ib peej no ib lus li cas os? Es maj keeb ne? Maj keeb lus 15 los? Ib teg 10 phav puas yog? 5 phav puas tau na los? 5 phav tsis laib. Koj twb tias kuv koj kam lus ne. Koj kuv thiaj nce thiab. Yog kuv thiaj nce thiab.